kamay pa. Tingin. I'm free! Superman ako! Huwag ka lang pangutong dyan. Wait, sabi niya, wait. No! Wag na tong. Dali, Superman ako. Wag na, baby, hindi ka kaya! Dali, Superman ako. Superman ako! Taas tumala na pucha. Chacha! Hawak pet, kembot! Hawak pet, kembot. Kambot. Oo, gitara. Ayan, pakita mo kasi yung gitara mo. Oh, yung headbang. Diba? Geng. Yung paa pa. Papa, habang nagigitara, yung paa, habang nagigitara. Pa. White, gawin mo ka. Oh. Gigil, oh. Oh, nagcha-cha-cha habang nagigitara. Oh, nagcha-cha-cha habang nagigitara. Cha-cha-cha-cha-cha. Ata. Alito na, may headbang, magcha-cha-cha. Ano, headbang, habang cha-cha. Oh, cha-cha. Ay. Napraning na. Sana may baterya. Abi, mapahinga. O, sino panalo? Sino panalo? Daddy? O, sabi mo, for the win! Awin. Joy, you? Joy, ano? Sabihin mo lang sa camera, Joy, Yumi. Sabihin mo. Umi. Jasper? Owen. Jean? Ano dyan? Jean? Anet? Anet. Jam? Oh. Jam Uji. Uday. Joan U? Jovan? Lay. Jan? Christopher? Tupe? Owen? Ay, Jasper? Owen. Kaya Owen ang di niya nakakalimutan, no? Julius. Dati Jasper Ape. Oh, Jasper Apeng. Uy, punta na dito ba kakatabi mo, Daddy? Bakit? Ngayon? Oo. Ito ba yung tsura ni Jam? Wala yung pakamulog niya. Yung Jam, pakita mo daw yung pingot tenga. Pingot tenga. Dali, Dadam. Di. Kawawa na naman si Jam! Pagdating! Pakita mo, Owen, tingnan mo yung pingot tenga. Dadam, pingot tenga daw. Pingot tenga. O, pingutin mo yung tenga ni Owen. Dali. Thailand daw pupunta. Dali, pingutin mo yung tenga ni Owen. Dali. Biyahe na lang sila. Nanggigigil pa yan. Lagot! Huwag mo lang patutulugin yung makulit na yan. Matuwa. Tautin mo! Sinabunutan si Owen! Gulpin mo! Bokchi! Sabi ko, condensed milk. Achok! Candy ka na. Baby Owen, ayan o, bayag ba? Sa bayag. Kukunin. Bayag po, sali. Dali. Dali. Dali, awak ako. Kunin mo, Andy na Owen. Dalian mo! Dali! Kunin mo, Andy. Andy, dali. Ah!